Huria hudul mahamu. Huriane tuhata na adong di bagas joroon, suang songoni dihamu amanami, inanami, dohot na poso bulung, nama dohoti kebaktian live streaming di bagas muna ganup mersada-sada. Selamat hari Minggu ma dihita. Goarni mingguta sedarion ima minggu pa 20 toluon dung Trinitatis doho topik mangaradoti nasa natinopa taparade tapasonang marohata masuk mahita tuku baktiata marede mahita sian buku ede nomor 122 ayat sada tabba 5. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang go poda nadiau, dang au napunasa, poda ni namar suru au doi, molo manang ise nama bayan lomo ni rohani amai, boto oni ido taringo tu podai, manang na sian debatai, manang na huatau ni sian roha-rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akka batang aek nama ngoludo, mabaor sian pamatang, ni naporsea diau, haleluya. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na somurung na marpungu dohami dison mangido tuho sian nasa rohanami saya tabai ma hapor seaon nami jala pargogoi hami asa tarulaun hami parange na denggan songon na pinangido ni roham sian hami saya ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
tangion ma patik ni debata di mingguta sedarion ima na di enet sian konvensi HKBP tahun 1996 biddu 5 songonon ma didok disi kebudayaan dohot lingkungan hidup tahaparsai jala tahat tidak kodo sada dito pade batado jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangulaon na di Portibion ibana do na puna sude na mangalehon hanguluon tu sude na tinopanai inganan pangulaon ni jolmaima darat laut dohot hajak kajang manang langit ruang angkasa ilio de batado huaso tu jolmai lau paulion Portibion di bagasan tanggung jawab nagok dilio ibana nang perhataan uning-uningan parhinalaon kesenian dohot parbinotoan songon ula ni jolma songoni aturan lau mamuji debata dalan lau paulion dohot pajagarhon parsaoran ni jolma asalam patar marbugaran harajaon ni debata marhite kebudayaan na alai situla kodo kebudayaan namar laok hasipele beguon dohot namaralo tuhata ni debata dua ulau ni Yesus Kristus paluaon jolmai nasa natinopai songon i Portibior sadiri marhiteon tahati dakodo tanggung jawab ni jolma pangulahon sude natinopa ni debata manang melestarikan asaboy ibana mangula hipas dohot marsonang manang sejahtera talo do akka usaha na manegai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan talo do akka usaha na mangalitoki aik dot aung-aung manang udara nang aik panirisan limba na marisi racun sian akka pabrik-pabrik marhite naso mangaturehon alalau ni aik panirisani dohot pencemaran udara pola tahe managai aik si numon dohot bathosaan ni jolma polusi manang pencemaran lingkungan ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulaon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaw na hobar tu patik mi. Amen. Tatapotima dosata nagodangi tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na so hatu dosan
para si rohami dahami nadangolon, narodo hami tujulum, manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, masai godang pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggan ni basam, dohod asi di roham, sai unang paingon-ingon akka dosa haposon nami, dohod pangalosion nami, sai ingot mahami, hobar tu asi ni roham, dohod denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Isebe mangulahon akka na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Ale dada holani namulak mangolu do jala disiamu ni debata do ibana mangodihon hita hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata nagabe turpuk di hari Minggu sadarion imana di enet sian 2 Petrus bidutolu mamuka sian ayat sada rodi ayat itu songon nasomal tajahama mergati sorin. Ari ni Tuhani onma surat na paduahon na usurat Tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roh hadiamu marhite-hite hata si paingot. Asa diingot hamu hata akka naong hinatahon ni akka panurirang nabadiai nang patik ni Tuhan jala si paluai na binaritahon ni akka apostel muna. On manarumikot botoon muna naro madi akka ari parpudi
akka pangalesem parhata isak-isak na mangului akka hisapna sadiri. Akka namadok di dia do harorona na pinarbaga-bagai aidung modding akka amatta hoddo saluhu na songoni siam mula ni hasia nganon. Lau madok songoni dang mangatto rohana sida naung sian aek do langit nang tano jala marhite-hite aek do hajajadina hinorhoni hata ni debata. Laos marhite hite aeki do mangulu ujui tanoon dilatapon aeki. Ayat pitu rakma hita majahon jala marhite sian hata ido diramoti ibana langit do tanon waing dipeok do asatu api di ari paruhuman jala hamagoan di jolma akka najahat ido yang go sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tidakon maha persehaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha persehaon disadok portibion rapma hitamadok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imanati ni buhon ni si Maria nagabe-gabean si atodi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluon na manaek tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan nasora suda. Amen. Shalom, selamat hari Minggu. Si patak kasot titing di permingguan pukul 11 WIB 5 Minggu 20 tolu dung tritatis tanggal 7 November 2020 sada. Halaman 3 bagian C pertanyaan WIB. Pertanyaan WIB secara live streaming di Patupa di Horiau di hari Kamis 11 November 2020 sada pukul 18 WIB nani hasuton ni WIB sada. Pertanyaan WIB
tu hari Kamis na mangihu tanggal 10 November 2020 sada nama kasuhuton sianuik 10 tolu. Lalu sekaligus penutupan sermon week di tahun 2020 sada. Poin kedua, paborhaton pensiun sintua dohot papungupelian tujolo. Di bagasan minggu sadarion tanggal 7 November 2020 sada di parmingguan pukul 11 WIB dung 10 papungupelian na paduahon 10 jamita patopaon ni huriata do acara pensiun sian ulaon haparladoon tuamang situa Martin Tumota pangihutan Hutajulu nasian wi onom ala nung ngaboho umur nasida 65 tahun nade tanggal 2 November 2020 sada. Bagian B, songod dalata makamalatayo pagkabasan nasida di HKP Bandung Barat nasalelengon papungupelian tujolo do hita adong 10 papungupelian na paduahon anon di ganup parmingguon. Imalaho si pasahaton tu nasida. Poin ketiga, sosialisasi panitia Pesta Prajubleuum 50 tahun HKBP Bandung Barat. Di bagasan mingguan tanggal 7 November 2020 sada, dung 10 masjah hatiting diganu kebaktian minggu, pukul 6, pukul 30, pukul 11, pukul 15, pukul 17.15, panitia Pesta Prajubleuum 50 tahun HKBP Bandung Barat, mangalehon sosialisasi panorangion taringot tu Pesta Prajubleuum. Halaman 4 nomor 5. Mutasi Pendeta HKBP Resort Bandung Barat. Domutu surat keputusan ketetapan nomor 722 garing PDT garing SK garing 09 garing 2021 narosian kantor pusat HKBP Ima SK mutasi ni amang padita Patar P Pakpahan STH Nagabe Padita Resort di HKBP Resort Palangkaraya Kalimantan Tengah Distrik 17 Indonesia bagian timur. Marhiteon patupaon do acara manang kegiatan di HKBP Resort Bandung Barat Ima. Nomor sada hari Minggu 14 November 2021 diojakon Pandita PP Pakpahan STH di HKBP Resort Palangkaraya. 18 Desember 2020 sada serah terima Pendeta Resort di HKBP Bandung Barat. 3. Minggu 19 Desember 2021 di Paborhat manang pisah sambut di HKBP Bandung Barat. Selasa 21 Desember 2021 perpisahan dohot parhalado HKBP Bandung Barat. Poin 9, vaksinasi COVID yang COVID kedua, COVID-19 kedua. Diberitahukan kepada jemaat HKBP Bandung Barat yang telah menerima vaksin COVID-19 pertama pada tanggal 27 Agustus 2021 lalu di Gereja HKBP Bandung Barat dimohon supaya hadir pada hari Jumat 19 November 2021 untuk menerima vaksin COVID-19 kedua bertempat di Gereja HKBP Bandung Barat mulai pukul 8 pagi. Atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Halaman 5.19 penghargaan Person of the Year dan Nomensen Award. Dengan ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat HKBP dan pelayan paruh waktu dan penuh waktu bahwa HKBP akan memilih dan menetapkan Person of the Year dan Nomensen Award
bagi warga dan jemaat HKBP paruh waktu dan penuh waktu. Untuk lebih jelasnya mengenai persyaratan atau kriteria dalam mengikuti seksi tersebut dapat dilihat pada majalah dinding lantai bawah. Halaman 6. Selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun tunamar ulang tahun di bagasan mingguon. Mamuka sian hari minggu sadarion tanggal 7 November sahat tu tanggal 10 November 2020 sada. Saya di pasu-pasu tuhata manasida namar ulang tahun ini di bagasan hai pason. Hud dilehot tuhata tunasida gajang ni umur. Songonima sepatak kasot titing di minggu ta sadarion. Mulai hati, saunari pasahat tami matu sosialisasi panitia pesta Prajublem HKBP Bandung Barat. Salam horas madihita saluna. Sosialisasi perubahan jadwal pesta Prajublem 50 tahun Gereja HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Salam dalam kasih Yesus Kristus. Sesuai dengan proposal panitia pesta Prajublem ulang tahun 49 tahun dan Jubleum 50 tahun HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat yang telah disosialisasikan pada ibadah Minggu tanggal 3 Oktober 2021 dan selanjutnya disosialisasikan oleh Sintua wilayah pelayanan masing-masing bahwa pelaksanaan pesta Prajublem ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat pada tanggal 14 November 2021 bertempat di Gereja HKBP Bandung Barat. Sehubungan dengan adanya surat keputusan Eporus mengenai mutasi pendeta Resort HKBP Bandung Barat ke HKBP Resort Pelangkaraya Kalimantan Tengah dan telah ditetapkan pelantikan Amang Pendeta P. Pak Pahan STH sebagai pendeta resort di HKBP Resort Pelangkaraya pada tanggal 14 November 2021. Dengan adanya proses mutasi pendeta resort tersebut yang berketepatan dengan tanggal pelaksanaan pesta Jubleum HKBP Bandung Barat, maka panitia mengkaji ulang rencana kegiatan pesta tersebut dalam rapat panitia maupun dalam rapat perhalado tertanggal 2 November 2021 dan memutuskan bahwa pelaksanaan pesta Prajublem ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat pada tanggal 14 November 2021 bertempat di Gereja HKBP Bandung Barat dilakukan perubahan jadwal dan kegiatan dengan memisahkan perayaan ulang tahun 49 tahun dan pesta Prajublem 50 tahun HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Adapun perubahan jadwal kegiatan tersebut adalah sebagai berikut. Perayaan ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat. Tanggal pelaksanaan 21 November 2021. Waktu jam 9 pagi sampai jam 14 WIB. Tempat Gereja HKBP Bandung Barat. Bentuk kegiatan yang akan dilaksanakan adalah sebagai berikut. Ibadah Minggu, perayaan ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat, dan pemotongan pembagian kue ulang tahun dan makan bersama.
dikarenakan hari Minggu pada saat perayaan tersebut diperkirakan kita masih pada situasi PPKM karena wabah COVID-19, maka akan dilakukan pelayanan ibadah Minggu sebagai 2 kali, yaitu ibadah Minggu pukul 9 WIB adalah bahasa Batak dan dilanjutkan acara perayaan ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat dengan kapasitas jemaat adalah 500 orang dan ibadah pukul 16 WIB dalam bahasa Indonesia dengan kapasitas 300 orang. Pesta Prajublium 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat, tanggal pelaksanaan 20 Maret 2022, waktu jam 9 WIB sampai jam 14 WIB, tempat Gereja HKBP Bandung Barat. Bentuk kegiatan yang akan dilaksanakan adalah sebagai berikut. Ibadah Minggu, Pesta Prajublium 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat. Pemberian ulos bagi jemaat Manangna Donator. Makan bersama, lelang dan acara hiburan. Dalam rangka kegiatan Jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat, panitia akan melaksanakan rangkaian kegiatan Prajublium yang akan dimulai pada awal bulan Februari 2022 sampai dengan bulan Oktober 2022. Adapun rangkaian kegiatan Pesta Prajublium dengan tujuan menjalin kasih dan kebersamaan antar jemaat HKBP Bandung Barat dan menghimpun dana untuk keperluan Pesta Jubileum HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat. Kegiatan Prajublium diantaranya adalah cerdas cermat Alkitab semua kategorial, berpacu dalam melodi rohani antar UIK HKBP Bandung Barat, perlombaan olahraga antar UIK HKBP Bandung Barat yang diantaranya bulu tangkis, tenis meja, dan catur, perlombaan totor antar UIK. Jadwal pendaftaran dan pelaksanaan perlombaan akan diumumkan kemudian melalui warta jemaat dan situa UIK di wilayahnya masing-masing. Pelaksanaan Pesta Jubileum 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat tidak ada perubahan sesuai dengan rencana yang tertuang dalam proposal panitia Pesta Jubileum ulang tahun 49 tahun HKBP Bandung Barat. Tanggal pelaksanaan 13 November 2022, waktu jam 9 WIB sampai selesai. Tempat di Gereja HKBP Bandung Barat. Bentuk kegiatan yang akan dilaksanakan adalah ibadah, pameran dan pemutaran film sejarah. Tanggal pelaksanaan 14 November 2022, waktu jam 9 sampai selesai. Tempat Gereja HKBP Bandung Barat, Grand Ballroom Sudirman. Bentuk kegiatan yang akan dilaksanakan adalah sebagai berikut. Ibadah Minggu dan ulang tahun ke-50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat yang rencananya akan dihadiri oleh Eporus Pendeta Robinson Butar-Butar MA. Pemberian penghargaan kepada para pendeta, guru huria dan diakones, dan sintua pensiun yang melayani jemaat HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat dan diuduti ramah tamah dan hiburan. Demikianlah sosialisasi mengenai perubahan jadwal Pesta Prajublium 50 tahun HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat. Tuhan memberkati, melindungi, dan memampukan kita bersama gerejanya demi kemuliaan nama Tuhan.
Panitia Pesta Prajubileum 49 tahun dan Jubileum 50 tahun Gereja HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Songonima songon sunggul-sunggul di nalaho patupota Pesta Prajubileum, songonima nang Jubileum. Horas maita saluna. Horas. Dameni debatana sumurung sian salut naroha imana mengaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Dia mua manami do inanami
ruas nani holongan itu hatta Yesus Kristus namandoti ibadah parmingguan di minggu 20 tolu dung Trinitatis na adong di bagas coron itu hatta nang diganup bagas nabi nang diinganan nabi di pasat debatado barita lasniroha nagabe pasu-pasu sian hatana nabadia ima sian pasal men 146 ayat sada rodi ayat 10 Mazmur 146 ayat 1 sampai dengan 10 sonomma didok disi soso mandokon marhanalupon debata. Haleluya. Ale tondiku puji ma Jahoba. Puji oku ma Jahoba saliling au mangolu. Sai endenok kudo debataku saliling adung dope au. Unang marhaposa kamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma naso umpeho panupahion di bagasan ibana ia ruar sogot todinai mula ma ibana tu tanona di ari nasasadai pesan masudi akka sakap-sakapna. Mertua manang ise namambahen debatani si Jakob pangurupina. Marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Si topa langit do tanoon dohot laut rodi isina sudena. Si ingot asitongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tu akan nirupa. Si lehon si panganon tu akka namale. Jahoba makakari akan natarate. Jahoba patonggor matani akan nama pitung. Jahoba pahehe akan natuki. Jahoba makaholongi akka partigor. Jahoba mangaramoti hala naburo. Ibana margogoin akan nasopot somarama. Somarina dot akan namabalu. Jala dipalipe ang yanggo dalan ni akka parjat. Jahoba do raja rodi saliling-lilingna. Debatani. Alesion mar sundut-sundut do. Haleluya. Ima sahatna marhitete topi naong di pa jahon para gedanakin mangaraduti nasa natinopa mengasihi bumi dan segala isinya. Dia mau kadongan saha porsyaon di tuhata Yesus Kristus. Nakin dungdungo hita siapuno mata. Jala martangia kita pasahaton hamoleteota do pasahaton pardalanan ningulutta di bagasan sadarion dungi hita pe adong mamuka HP-na, mamuka radiona, mamuka televisina.
majaha, koran, majalah. Di bagasan nguluta sadarion di dia pe hajonjongota amang inang nang hita salutna. Kita disuguhi, disodorkan di tengah-tengah kehidupan kita di zaman teknologi informatika ini. Telinga kita, mata kita diperhadapkan dengan berbagai-bagai berita-berita, dengan berbagai-bagai bacaan-bacaan. Ketika kita membuka aplikasi Facebook, membuka aplikasi Twitter, membuka aplikasi WhatsApp, apapun itu, pasti teman kita ada menyampaikan selamat ulang tahun, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati, kiranya tetap sehat, banyak hal. Atau tetap teguh, tetap kuat, jangan perhatikan omongan orang. Ya. Nah, begitu banyak kita dengar berita-berita karena kita disuguhkan oleh hal-hal demikian. Dan saya tidak tahu inti semua di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita yang perlu kita antisipasi sebagai orang percaya kepada Allah, percaya kepada Yesus, percaya kepada Roh Kudus. Saya tidak tahu apa saudara-saudara membaca inti tentang masa depan hidup saya, hidup saudara, dan alam semesta ini. Saya tidak tahu apa kita baca atau tidak. Tapi saya membaca terakhir ya, tadi pagi ya, bahwa setelah keputusan pemimpin-pemimpin seluruh dunia pada tanggal 30 Oktober minggu yang lalu di Glasgow, Skotlandia, bahwa seluruh umat manusia gagal menjaga alam semestanya. Ya. Seluruh umat manusia menyesali keputusan itu, bahwa kita gagal menjaga alam semesta kita ini. Mengapa Manginang salah satu negara produksi emisi karbon yang terbesar, rupanya bangsa Indonesia juga masuk di dalamnya, penyumbang emisi karbon. Kita penyumbang 1,8% emisi karbon. Apa itu maksudnya Mang emisi karbon? Kitalah penyumbang mengotori udara di dunia ini. Kalau dikatakan emisi karbon kita penghasil 1,8, artinya bahwa setiap saat panas bumi semakin panas, naik 1,5%. Ya. Jadi kalau ada panas dan akibatnya cuaca tidak normal, ketika cuaca tidak normal kita lihatlah tadi panas, tiba-tiba ada hujan, tiba-tiba panas lagi, tiba-tiba ada hujan. Itu namanya bahwa alam kita yang sungguh-sungguh ingin bersahabat dengan kita, tapi kita tidak mau bersahabat dengan kita. Bagaimana Amang Inang firman Tuhan sekarang berbicara kepada kita dengan topik mangaradoti nasa natinopa, mengasihi bumi dan segala isinya. Bagaimana itu? Di tengah-tengah banyaknya kondisi-kondisi
berita-berita bagaimana orang percaya kepada Allah, kepada Yesus, kepada Roh Kudus untuk tetap menyambut alam semesta yang terus mencintai kita, dan kita bagaimana mampu mencintainya. Tabigi nakin narikot parjulu di epistel tahi di dok. Bagaimana umat percaya di gereja mula-mula menghadapi begitu banyaknya mace godang aka poda-poda, aka barita-barita, nani hadopan nasida, disungguli nasida. Apa Petrus menyampaikan? Yang pertama perlu dipersiapkan ahado narikot taparade, lau menghadapi molo barita songoni bahwa semua negara mengalami kegagalan untuk menekan emisi karbon supaya alam semesta ini mengeluarkan hawa yang sejuk, udara yang sehat. Bagaimana gereja, bagaimana orang percaya kita yang diciptakan Allah untuk menjadi mandatarisnya, memelihara alam semesta ini, amang inang. Apa yang perlu kita persiapkan? Rekod nata paradi ta buka majulu epistel tai. Apa yang sangat penting kita persiapkan? Ujama di 2 Petrus bidutulu ayat sadai. Apa yang perlu kita persiapkan? Ujama 2 Petrus bidutulu ayat sadai. On masurat napa dua na husurat tuhamu akka halongan manungguli bontor niroha dihamu, manungguli bontor niroha dihamu, ya. Dalam bahasa Indonesia dikatakan ya, menghidupkan pengertian yang murni, menghidupkan, manungguli bontor nirohamuna. Ya. Buat kita dipersiapkan hati kita. Ya. Apakah hati kita masih mencintai, mengasihi alam semesta ini atau tidak? Dikatakan, jadi perlu dipersiapkan hatinya, dibilang. Manungguli. Karena apa? Pada zaman Petrus begitu banyaknya didok ya. Di ayat tului onma narumi kok botomuna naroma ka diari ke parpudi akka pangalesem parata ica-ica na mangului isap-isap. Banyak berita-berita. Kita disuguhi berita-berita banyak. Ya, bisa aja. Nikmati hari ini, jangan pikirkan hari esok. Pikirkan hari esok. Dibilang bisa. Ya. Banyak. Jadi songoni do masyarakat itu Petrus banyak disuguhi berita-berita bagaimana. Alani kita perlu menghidupkan, dibilang ya. Bahasa Indonesia menghidupkan pengertian yang murni. Di hata-bata ido botor niroha diamu, hati. Bagaimana ini? Jadi hati kita yang perlu dipersiapkan dengan hati itu. Ya, idemban ido si Paulus si arrohaido haporsion, pamanganido maka tidak konena. Roma ya 10 ayat 10. Rohaido porsea pamanganido maka tidak pun. Jadi persiapkan botor nirohata do. Artinya ya, kalau Kapolri pernah katakan ya, Kapolri Kunarto katakan
Ya. Tekadku adalah pengabdian. Ya. Tekadku adalah pengabdian yang terbaik. Jadi hati, tekad itu dari hati. Ya, dari hati maka timbullah pengabdian yang terbaik. Ya. Kunarto katakan itu ya, Kapolri Kunarto, dia katakan ya, tekadku adalah pengabdian yang terbaik. Jadi mari kita persiapkan hati kita. Botor ni rohata ya, manungguli botor ni rohata. Biamai manungguli botor ni rohata. Kita lihat turpukta epistelta di bagas tikion. Songo dia mah botor ni rohata no school. Pertama amang inang ya di pasal men 146 didok songonon. Haleluya, aleto diku puji majahuba. Ya, manungguli botor ni rohai, ya, sian rohai do, ya, naing tapuji Jahoba nama noppa, ya, tano do lauton nama noppa hita, nama noppa salutna. Jadi botor ni rohai parjulu diisi dengan puji-pujian. Ya. Hati itu diisi dengan puji-pujian. Memuji debata, memuji Yesus, memuji to di perbadia. Si toppa langit do tanon, si toppa salutna. Ya. Jadi molo nunga diisi marhi tete puji-pujian. Rohat tahun ya. Tapi kima ayat 2 didok songonon. Puji aku majahoba saliling au mangolu, saya endeok kudo debatakku saliling adong do beau. Ya. Ketika hati itu diisi dengan puji-pujian kepada Allah, kepada Yesus, kepada Roh Kudus, maka diaplikasikannya lah, dikatakannya. Aku akan bertindak, berbuat, berpikir, bekerja dengan kekuatan puji-pujian kepada Tuhan. Bagaimana itu amang kita aplikasikan dengan tema mangaraduti nasana tinoppa. Bagaimana pikiranku, tindakanku, perbuatanku benar-benar hasil hatiku yang memuji Tuhan di dalam tindakanku sehari-hari. Bagaimana gereja, bagaimana warga jemaat, bagaimana orang-orang percaya turut mengatasi dengan mencintai, bagaimana alam mencintainya dan kita mencintai alam. Contoh amang, kalau kita benar-benar memuji Tuhan, kita mau menekan supaya alam kita ini tetap indah, mengeluarkan udara segar dan kita bisa hidup di dalam sukacita. Pertama, contohnya mang, ya, kalau kita betul-betul memuji Tuhan kita itu, ya. Satu, kita dengar berita amang, ya, hampir di seluruh Afrika sekarang, ya, saya tidak tahu apa saudara ikuti itu, ya, hampir seluruh benua Afrika mengalami, ya, kekurangan gizi, ya, apa gizinya? Mereka tidak mempunyai lagi air yang segar, air yang sehat. Ya. Aik amang. Maka itu saya mohon kalau betul kita pencinta alam semesta ini, jangan biarkan di botol aquamu ada sisa air bersih. Habiskan. Berarti kau pencinta alam semesta.
Ketika itu, bayangkan Amang, hanya dalam 0,11 cm aja di akuamu itu terbuang. Kalau dikumpul itu, lihat pesta kita, mungkin itu bisa sampai 10 liter. Terbuang Amang. Kalau kita minum itu, kita segar, pikiran kita sehat, berarti kita ya, penjaga alam semesta ini. Tapi bayangkan Amang, aqua setiap hari kita minum tapi kita sisai itu, kita buangi, kita nggak peduli itu, berarti kita tidak mencintai alam. Itu yang pertama. Kedua, ketika botol aqua itu kita buang, asal kita buang. Kalau ada botolnya di rumah Mang, isi aja dengan air, ya, isi aja dengan air, supaya dengan air itu, ya, di sinar matahari diresap air, ya, di air itu tinggal, ya, sinar matahari, walaupun terjadi pemantulan. Artinya Mang, jangan asal kita buang botol aqua. Ya, ketika plastik, ya, plastik kita buang Amang ke tanah. Ketika kita buang di tanah, datang matahari, dipantulkan lagi cahaya matahari ke udara, dia tidak sampai ke tanah. Maka emisi karbon semakin dikelola oleh matahari, makin bertambah panasnya. Itu sebabnya sebagai orang percaya kita yang memuji Tuhan dengan hati, kita semakin cerdas. Bahkan kalau bisa kita gereja orang-orang percaya adalah, ya, memiliki prinsip, ya, plastik less, ya, penghemat pemakaian plastik. Itu contoh-contoh Amang. Ketika kita mengaplikasikannya, mencintai alam semesta ini, mari seluruh warga jemaat AKBP Bandung Barat, pertama, tidak menjadi orang-orang pembuang air segar, air minum, tetapi pencinta. Ketika kita minum air segar dari aqua itu, berarti kita pencinta Tuhan Allah, karena air bersih dari Tuhan Allah dan kita nikmati ciptaannya. Berarti kita. Kedua, plastik kita buang, ya, ke tempatnya supaya jangan berserak, dan itu dikumpulkan, dan mungkin ada yang mengambil, mengelola itu, ya, menjadi bahan baku yang bisa untuk kehidupan alam semesta ini. Itu Amang, ketika botol ni rohatai diisi dengan puji-pujian, ale tadiku, haleluya, puji Tuhan, maka aku setiap hari bertindak, berbuat dengan puji-pujian itu, dengan kekuatan puji-pujian itu, dengan kekuatan puji-pujian itu Amang Inang, disitulah kita mampu melihat, mendengar segala suguhan-suguhan yang kita dengar, yang kita lihat di tengah-tengah kehidupan kita hari ini. Ya. Kita bisa menyaringnya, apakah itu kebenaran atau tidak itu. Apakah itu harus kita percayai atau tidak. Marhaposan tuside itu manangdang. Dembain tabigi dia tulu. Unang marhaposa kamu tu akka pangrajai. Tu anak injolma naso empeok panupakan di bagasan di mana. Banyak disuguhi dengan berita-berita. Ya. Kita tahu, ya, ketika terjadi COVID-19, ya, ya, polisi kita menangkap, ya, dan, ya, bekerja sama dengan menteri penerangan kita, informatika kita, ya, mendapatkan 100.000 lebih
berita-berita palsu, berita-berita hoax yang disuguhkan oleh orang-orang yang menciptakan kondisi COVID-19 supaya menjadi ketakutan-ketakutan di tengah-tengah kehidupan kita. Ya. Tapi kita berhasil, bangsa kita berhasil, ya, hampir memberitakan, ya, berita-berita hoax, ya, sampai kita juga, ya, merasa ragu, merasa takut dengan, ya, berita-berita itu. Itu syukur, ya, bangsa kita, ya, kepolisian kita dengan Menteri Informatika kita, komunikasi kita menangkal itu, ya. Walaupun sampai hari ini banyak amang, ya, kita dengar berita-berita hoax tentang, ya, pandemi COVID-19 ini. Ya. Maka itu dikatakan di sini, unang maraposa kamu, ya. Jangan saring betul-betul, karena kita, ya, dengan kekuatan nyanyian pujian Allah, haleluya, itu puji Tuhan, haleluya, kita mampu cerdas melihat, mendengar apakah berita itu benar atau tidak. Kita semakin cerdas, ya. Tidak maraposa kita tuh, ya, dunia ini, tetapi kita tetap sebagaimana Petrus katakan, ingotamu na dipodahon akka aposteli akka penurangi taringot, ya, haluaon nitodimu, ingat, bilang unang maraposan tu tanon, mari maraposan matu pandokan nasi dan tu hata ni debata. Kita masih di situ kita. Ketika kita todikku memuji debata, berarti saya tetap berpegang kepada firman Tuhan. Ketika kita berpegang kepada firman Tuhan, kita semakin cerdas, kita semakin tahu bahwa semua apa yang kita lakukan adalah puji-pujian kepada Tuhan. Ya. Apa yang saya mau lakukan adalah puji-pujian kepada Tuhan. Akadia mai, amang inang, ya, untuk mencintai alam semesta ini. Bagaimana gereja turut, ya, kita menikmati air yang diciptakan Tuhan. Ya, kalau bisa kita betul-betul, ya, membuang, ya, plastik pada tempatnya, ya. Dan airnya dikatakan di sonamang, ya. Mertua mamanang ise na mambayan debatani sejakop pangurupina marpakirimon di bana di jauh badebata. Ya. Ketika kita membuat dia adalah aposatta, asudungan nirwata, ya, pangurupita, dan hati kita memuji dia. Tetapi tidak sebatas itu, amang. Kita tidak sebatas hanya mencintai alam semesta saja, tetapi kita juga harus mencintai sesama kita. Ya. Allah na memuji debata, bukan saja mencintai alam semesta ini, tetapi mencintai lingkungannya, sesamanya. Kita lihat di sini amang nakin di ayat 7, 8, 9, ya, bahwa kita juga harus melakukan, ya, puji-pujian marhite-hite parjolo, lakukan apapun dengan memuji Tuhan. Akarut ru nadinggan, akah uhum nadinggan. Dia mai, ya, mangurupi akan namale, mangurupi akadongan narikot si urubata. Ya. Dada olan alam semestaon nanaing patu pauta marhite ti pujian alai marhite hite mangurupi aka dongan colma na adong diumuliakta. Dua al orang yang mencipta, ya, mencintai alam semesta ini. Dia mencintai alam dan mencintai lingkungannya, sesamanya manusia.
membantu mereka. Ya. Mulu mengurupi kita dan si ajar be alak Batak mengurupi. Ya. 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 Alana di boto alak Batak do mengurupi si rupon ya. Ya. Atong dia mau kadongan saporsia di Tuhan Yesus Kristus di bagasan Minggu Sadarion tapa borhatma amata si tua uta julu inang boru tauruk nunga sahat nasida marunumur ono 5 tahun obartu aturata pensiun mana sida nunga gudang poda nunga gudang pakubason di bayan nasida alane dapat tuduh homma ya kalas ni rohatta ulup tak ya tu nasida jala di bagasan tangia kita paborhatton nasida ipas nasida nang sudi pinopar lao mandalani pensiun di tak napa duaon marhite titing nunga disunggului di ita ima asa parsidot ita makalasson pandonganan ni debatatu hita ya. Jadi ya, tanggal 10 sia November sahab mauriata 40 sia tahun ya. Alane di Batu Pauriatta ma tanggal 20 sada ya alalas ni rohatta makalasson pangdonganan di bata 40 sia uriatta alane tatanyak penamang jalalas marohatta patu pauni alana marhite tina tapatupa parbue ni hapur siatta di tahun depan tanggal 10 November 2022 bui tapatupa lasni rohatta ulup-ulupta marjubleb kita disi. Jadi di Leon de Batado marhiti tia hatanan di bagas. Mari itu kita lakukan karena hati kita penuh dengan puji-pujian Tuhan. Ketika hati kita dengan puji-pujian Tuhan, kita semakin kuat, kita semakin teguh, kita semakin ikhlas, kita semakin suka melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan bagi orang-orang percaya. Atong puji-pujian tei bui tapahoti Allah ta apusiai Yesus Kristus di bata naung gabi colma naung mangalehon todi porbadia hidum bandido Paulus tang di botohamu rohamunaido bagas coron di bata. Ketika hati kita berisi puji-pujian yang didasarkan kepada keselamatan yang dilakukan Yesus. Yesus datang menyelamatkan kita, menyelamatkan alam semesta ini. Untuk kita pergunakan bagi buah-buah keselamatan. Atong gudang poda natabigi di tonga-tonga ningulutta. Gudang akabarita-barita natabigi, tetapi orang Kristen tetap bisa berjalan di dalam sukacita Allah di rohana, botor rohana. Ya. Saya terus imana memuji-muji di bata kekuatan, memuji Allah, memuji Yesus, memuji Roh Kudus, maka dia bisa mencintai alam semesta ini, mencintai sesama manusia. Amin martangnya kita. Ali Tuhan amanami jala di batanami pardingkan bahasa para siroha situtudoho di paluaso hami makalason ari sadarion ala dinggan ni basamdo asni roham namandongani hami di urupi hodo hami Tuhan nungatari parhami muse tubulan na imbaru 5 Novemberon
Sudenai ala dingkan di basam do asni roham. Saya ajari mahami Tuhan, marhite-hite. Nah tok kami memuji guarmu na badai. Asa sian puji-pujian na pinasahatmu. Na upasatami Tuho Tuhan. Ima namang ngeleon gugur kami. Pos ni roha. Jala bui kami. Patu paon. Sian las ni roha. Sian ulup-ulup. Nasiak koi Tuhan. Ala. Nunga dito paho roha nami. Gabi roha na imbaru. Marhiti-hiti. Todimu na badiai. Jala todimu na badiai do Tuhan. Uparato pok kami. Yesus si palu kami. Nunga di palua ho kami siya dosa, siya na amatian. Sudi nang natin opamon Tuhan. Asa buhay kami Tuhan. Rap Tuhan. Marsa dan roha. Mangaramuti salut natin opami. Bayan puji-pujian doa sang apon di guarmu. Tuhan di bagasan minggu di tikion nang pabortan nami amanami situa MTP utajul Tuhan. Do inang naung mangula itonga-tonga ni Uriam di AKP Bandung Barat esok Bandung Baraton. Tuhan nunga gonop umur nasidia onop 5 tahun. Obar tu aturan nang pinatupam di tonga-tonga ni Uriam AKBP pensiun manasida. Alani bagasan roha hulu-pulu do puji-pujian keluarga Tuhan. Makalason arisaderion. Jala Uriami pe Tuhan di bagasan roha na hulu-pulup dok las ni roa paporat ton nasida. Saya ipas mana sida nang inang nang sude pinopar nasida. Tuhan di bagasan uluk-uluk dok las ni roha mami. Patu pahon naeng marulak tahu kami di tanggal 21 November Tuhan. Maka lason uriam pandonganommu Tuhan mi 40 tahun. Alani Tuhan pos doranami di dongani ho panitia nang sude ruas nang sude parado marsa dan rohami di bagasan roha na maruluk-uluk roha botor. Nasiak ko ito, uhingot kami Tuhan, hatami ma Tuhan, nagabi gugu di kami, lau patu paon ni Tuhan, nang ruas ni kami, na di bagasan parsa ito pe, bahan roha na botor na sida, roha na marulup-ulup, roha na mamuji-muji ko aramu na badi, gabi margugu na sida, talu padilian, alay toktong marpos ni roha, marpakiriman na sida, majalo hamamalum siya ko Tuhan. Atong Tuhan di pasu-pasu homa suderuas nuriam nadong mandohoti parmingguan di gereja mon nang di ganup bagas nabi nang di ngana nabi. Tuhan pardusa na gudang doami sesama dosa do pangalusan nami asana mabati dengan basam doa sirap calo mahami di bagasan Kristus Yesus nami. Amin.
Iya mua manami do inanami tabuka ma dia acara warta jemaat tai halaman 14. Masuk meta marede meta sen nomor 15 ayat sada acara paboraton situa Martin Tumota pangiutan tajulu wi onam. Hamu dongan sahuria napungu di bagas coroon. Noaeng jongjong do di tengah-tengah ta imamata situa Martin Tumota pangiutan utajulu do inata. Obar tu aturan do peraturan ni HKP pensiun ono 5 tahun. Nunga digoki hamu panjon nas saat tu hamu marobas di uriawan amang situa nami. Naman do mulate do uriawan tutu hatta napa tau kamu marhobas obar tu tohonan nasahat tuamu. Nunga digokiamu pangulumuna marhite te pakobason tohonan situa. Di pasa tamu do napinangido ni hatan itu hatta namandok sahat ula tonomi. Natamado hamol teon ni huriata siala ni pangulamuna do keluarga nasalilingon di tu hatta. Anggiat parbuen ni nani obasamuna nasalilingon di jolo ni tu hatta. Gabi pilihan na ucus jalamabuan pasu-pasu tu agagadan ni na porsea dohot hatu tugu ni haporseon diakan nani obasa muna. Tatangyakon mamu ruas nami sudi hita keluarga nang sudi pinoparnasida. Alani ujama sonari surat keputusan situa na pensiun. Keputusan pensiun penatua nomor 28 garing SK PP garing Resort Bandung Barat garing Distrik 18 garing 11 garing 2021. Pendeta Resort Uria Kristen Batak Protestan disingkat AKBP Resort Bandung Barat Distrik 18 Jabar Tengdiye berkedudukan di Bandung. Menimbang perlunya pelaksanaan ketentuan yang terdapat di dalam aturan Peraturan AKBP 2002 tentang masa pensiun penatua AKBP. Mengingat aturan peraturan AKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua AKBP apabila sudah berumur 65 tahun. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama situa Martin Tumota Pangiutan Hutajulu tanggal lahir 2 November 1956. Menerima tabisan sintua 4 Juni 1956 di AKBP Bandung Barat. Pensiun Minggu 7 November 2001. Tempat pelayanan gereja AKBP Bandung Barat WI 6. Atas semua pelayan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua di AKBP Bandung Barat diucapkan terima kasih. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Galatia 6 ayat 6. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 7 November 2001, Uria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Patar P. Papan STA. Petikan ini disampaikan pada yang bersangkutan dan bila ada yang salah dalam petikan ini dapat ditinjau kembali. Tembusan Presdes Distrik 18 Jabar Tengdiye, Majelis Resort AKBP Resort Bandung Barat, Palado AKBP Bandung Barat, pertinggal. Saya pikir itu nanti ada salah itu namanya. Saya pikir salah itu, nanti dibagus. Sonari pinasa ma tu pardo tahun manang situa pasaton cendramata senudata semalam.
Sonaribe saat mendok kata mewakili para radu ima amang situa Dr. Nor Spesio Ombing SE Aki pinasak matiki itu nasi dia. Mangarade manon mewakili Salam. ruas sianwi. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Amanami nanami nangsongoni amanami nanami natongon numaing di bagas tawi naman dohoti permingguan apalagi sadarion. Di bagas sadarion hamu amanginang pensiun masahalak dongan parhalado nami ima situa Martin Tumota pangihutan huta julu. Alanong gonop jalang nong boho umur nasida 65 tahun. Jala dilantik manasida hati hai tanggal 5 Juni 2000 sada. Toho marumur 45 tahun ma hati hai. Nah dilantik ni amang pendeta resort PSH Nainggolan. Jala sahatu tikion, sahatu sadarion. Mangulama amangon 20 tahun 5 bulan. Sada pertikian di lehetu hata tunasida naung liling mangula di tikion. Dihamu amang situa nami situa MTP huta julu. Pinuji matuhani. Ala di loas dohamu mangula. Pola sadia songoni liling 20 tahun 5 bulan. Jala molo dihita perhalado songoni do na terpasita. Sahak manian bui tulus marujung di akka pangulau ni sahatu umur pensiun. Muliate madi Tuhan ala di dongani Tuhan dohamuna. Songoni ma nang tong molo pahitu hitami di parsaurata salelengo namang. Adong do piga-piga na huputi hiami akana rikot siya kamu. Parjulo may memang persaur hamu amang. Ditandahamu do torop ruas jala ruas pe torop manandahamu na. Jala songo tinggil do hamu, bula dong akan kurang lebih di huriata. Torbitor hatok do hamu paingoton asa tu lam tu dengganna tujulan real. Mulai doko kamu hamu si baso, aledang naman dokon namangurupi akka persalinan daw. Alay si balga suara, ido alana. Di baik kamu bulu adok pesta-pesta tradision, di baik kamu jurleng, manang ni juru lelang. Ala takas do sarana muna sahatu nadaw. Boy itangihon aka dongan na di nadaw. Sungoni mahamu amang di perdalanani gudang do aka na hamaulaw na di taadopi manang na di adopi hamuna di pakawasion. Alai di patau di dongani di ramoti tu hatta do hamuna. Boy atok tulus sahat diulahamu ka ulau tohona na dipasa ni kuria tu hamuna marhite-hite pamas-masuon di panabalhon muna di apalatikion. Pangidon nami amang mulubuy dupe. Ditiki nang digogo muna. Dohok manya kamu tong makubasi di huria taon. Baik di huriaon naksongoni di habur hatam muna sian we onom. Jala ido huroha bakona dui ida-idain na butong. Jadi walau hubere kami dia ka ulin dengan napang kawasan muna sa lelengon. Naing manyan mangihut aka pinoparmuna. Nalau boy hadua marsugut nagabe mangihut pakawasya muna marhite parhalado. So ngani ma ulate matoktong dihamu inang inanami berutaur. Natoktong pahihut-hut amanamyon sa lelengon. Muludo kamu inang na manupahi aka pakobasyan na sida. Olodora dang hurang denggan. Alai ipos nirohan namin na doho mo manupahi sa lelengon. Di pahihut-hut tamu pakobasyan na sida. Dito pahiamu dia aka tangiang dukungan. Boy mula-ulaun dengan amang tajulu. Jala dos dohamu amang enang dang
amang huta julu rak parhalado molo amang huta julu parhalado na martahonan alay molo kamu parhalado na sumartahonan alay tung aktif do kamu sa lilingon dia kana makobasi di hurion isarana songon guru kur do di akas seksi musik naksongoni aktif muse di Parupuan distrik di seksi musik mula te madihamu ate nangate naksongoni mga kapoparan di amang dison ya terima kasih ya sudah didukung selama ini Bapak ya karena beliau sudah berhasil ataupun matolkas tu ulaun na dipasaha ni huriata tu nasida ima songon hata sian hame mewakili parhalado amang saya pasi tu hata mamu ate amang ate nang sudeya kapoparan ate itambahlah sini rohaliamu marhiti akapoparan ate saya selamat mak di napurna bakti kamu di parhaladoon salam sehat mak jala horas mandita salhuna Pinasama ng wakili ruas yan wi onom. Salam. Salam. Uria na hinaulungan. Toktong do hita jumulo pasatum moleate ni rohata. Tuamata dibata para seroha par denga basai. Siara saluna denga basa do holong ni rohana di hita. Na soha bilang kita do pasu-pasu ni dewata di ngolut tamar sada-sada. Di ngolut keluarga lepas keluarga. Jalan asuh-asuh ada kita do holong ni rohanai marhiti Yesus Kristus. Songoni nang tikki ni lehon na di tasonarion. Bohi tarap marminggu dipukul sabalason. Rak mangadubi. Ulau pinatupan ni huria. Paborhaton amata situa MTP huta julu pensiun sian ha parahadoni huriat tahun sudah naik bahasa-bahasa ni Tuhan tadi mulai ada ma di Tuhan dihamuna huria nahina holongan jong-jong awan yun mewakili ruas ni wek onom ala diwek ondo amang situa huta julon gabe situa onom do nasira dukon tarpasu-pasu jadi situa ala ni amang do tamenang mangido tikkeo tu hamuna dalam minta maaf atip behanon na orang lebih pakataon niba na pinasatu amata situa MTP huta julu do inata dihamu amanami situa MTP huta julu do inata sorry pada na haolongi hami di son diutus sian wek onom ima lau pasahaton hata horas-horas do hata mau leate ni sudi ruas wek onom tu amang situa huta julu do tuinang boru tawaruk tukpe pedekan no cerita onamang do tamenang lasma rohamuna majalosa dihamu amang situa huta julu ditiki naposo bulung pe amang nunga takas widahami dengan ni parsauram muna di tonga-tonga ni huria HKBP Bandung Barat jaladukon hok ribe hamu do inang boru huta huruf
Gabi situamu beberapa waktu kemudian. Di ekonom do amang berdomisili, lalu di sido hamu mangula. Jadi amang huta julu, nakin di hatahon do bege kami, masa kerjamu na di tonga-tonga ni huriaon, melayani di tonga-tonga ni huriat tahun, songoni nang di ekonom, lelenga 20 tahun 5 bulan. Bukan waktu yang singkat. Nah, di bagasan na 20 tahun 5 bulan o namang huta julu, masay gudak situtu. Akan nauli na dengan nahuputi kihami siya pelayanan muda di ekonom. Masay gudang. Surah hatahonin sada-sada di son kejang tiki. Habe di hitamang terbatas detik alani situasi. Sialani akka unok ngai mate tahun. So nungkaman rasa terima kasih siat sudi ruas ekonom. Tuamang do tuinang. Jadi sangat berkesan amang di pelayanan muna tuhami ruas ekonom. Asal Roma amang dohot akka amata situa dong amuna na melayani we onom. Adorak sosado be inatta manang amata padi dan nagabe uluan nunga bitor dilo amak tuhami ruasudi. Anon unang arong na segada manukot si kunon na tu amata padida. Ay kesempatan bersiajar rehita na yang hoda pergunaan tiki. Saya jok di boda ona waktu kami. So tungarong nama ila manuk kesisukunona. Namarhado muan tungulu partodion. Dungi mise dang marna lupa mangon paingoton. Hamuna maname nanami ikut sadar dohita. So tabodo tiki lehono ni dewata di hita pigalelen lahom marsiajar manada tu hatai secara benar dan mendalam sialani so tunganong di antara hita ruas ekonomi namangda inang namalas romar sermon so tunganong namalas romar sermon malohamu mengatur tikimuna, malu hamu mengatur tikimuna. Ikut sadar dohita manginang, inna mangodo takas tuhami. Marhite parserbona nodo, lam tabba parbinoto atta, taringot tu hata ni dewata. Dinalam bagas pangatu syota di hata ni tu hata do holong ni rohana. Di sido lam tamba tugu ni ha porse awota ido jojot di podahon amangot tuhami jala atur do di bayi namangon persermonan di bayi nasida do jajol asabui sudi ruasiro mersermon. Jadi masai gudang do singoton nami hami ruas we onom panugunuguon ni amangon bohama nian ruason unang holan hadir saja unak holan hadir saja alai betul-betul di haporluhon do lapatan di persermonon HP binoto matong memang rohani amangon doa kadongan nasida situan asing bohama asalam meningkat pemahaman arti iman bagaimana membangun iman apa arti iman apa tujuan iman idu sasitong na nanaing patorangon namangot tu ruas ekonomi nakubuto di
Wek nasing peras ngoni dunian. Alainya sangat berkesan do turuhan nami. Ido banyak palahu hatahon dio bason hamang dah. Asa hida besaluhuna. Unang lebak, unang angga eteng. Ya, parsaorani. Ditongani huriai lumobi di sermon daerah. Emang di sini kita masih tariparan pangatusion padoguon habosyang. Jadi ima saodik poda nasoboy lupahonon ni hami ruas onom siya namangon. Di sarihon nasida, apala di sarihon nasida, boha asalam martubur lamagudang habosyang ni. Itu tujuan ni amangon. Jadi huber kami di persauran pelayanan. Kerjasama ni amangodo akadongan nasi tua luar biasa bagus. Lumui menang persauran duhot aka uluan ni huriata amang manang inatta pedida. Jadi godang do poda singo to siya mangon marhite pangulaon na. Ido na sangat berkesan dalam membailas rohanami di pelayanan niya mangon. Hola no tutu dia mah. Hola mandok mulai hati dohami naboy tua mangdok tinangon. Dengan nung lubini bamartangiyak kami. Anggia ma nak penong pansiw na mangon. Hop tong tong boy na sida mengalehot tekina tu persermonan wa ekonomi. Ay masihol dohami tong di panogunogun ni na sida. Ima amang situ nami huta julu terlobi nang diinang sungguh-sungguh dak pola lipstick onan molahu hatahon membangun semangat do haroro ninangon tu parsemurman nami lumubi tu akka dongan nasida ina begitu bertemu berseloroh senyum dan seterusnya. Mangulu persermonani imalabatanna. Mangulu persermonani. Jadi nang hatas ya kami ruas wek onom tu inang pribadi. Tu mulai ate dodohonon nami tu inang dah. Alai mulu siap pangiduan nami. Baunang saya orang itap ni. Sampai natolak gugumuna inang. Rapi tatong bersaur di wek onom dah. Jalan hami pe dia tu si hami do sa sitong na godang na boy di batu pa amang hutajulu di huriaon nang di wek onom atas basa-basa ni dewata adui paso-paso ni dewata alai hunang lupa kita pertolongan pendampingan enang boru hutauruk sangat dibutuhkan. Ido jadi mulai tema asima rohani tu hatta dilehon mahahi pason ni pamanang dotodi. Dia manami huta julu do ina nami boru huta uruk songoni manang di poparan nasi da sude. Amang dotong minang jalohamuma tabe horas-horas siak kita ruas onom saluna dot hada mauleate tuksong ni pena boy hupa tolas sami tu hamu na dio bason lasma rohani amang do inang horasma dihita saluna amin. Mauleate ma di huriani tuhata amang inang nahina holongan sa ma tuhami pangapon dak pola gajang, dak pola pedek, tonga-tonga na ima. Alana partikian, tiki mersipanganon nuaingon, ba mga tusi dohami. Iba na to sa riba na berjolo. Shalom. Mulai tema di tuhata na mga liat tuhita hahipason. Mulai ate tu amang padita dohot sude parhalado. Do sude ruas ni AKBP Badung Barat
terkhusus ruas niwe onom. Muliate di dukungan muna, di doa muna, tu saleleng mangula situa amata di gereja tahun. Ati adong kata manang cara langkah salah mangido maaf pami terlumo bitu au sadiri mangido maaf hami tu hamuna saluhutna ruas Bandung Barat ba tuhat tama mengaramoti hita horas ma di hita saluhutna butima Maulia tema di nata soribada. Jadi amang inang dahina holongan urian itu hatta kana burju perjolo maulia tema di tuhatta perdengan bahasa holong dan bangun di kita bohi temar saur tikion di tengah-tengah pandemi na sedang memang menurun maulia tema di tuhatta songon iba sadiri totu madok maulia tihit tu di bata Jehovah ala sudiro akadonga perhalado ng iba marsitahon asasaha niyan mangula tohonani umur 65 tahun. So naong ni patorang nakining at tutu aturan ni huriat do na babahin. Sude ak kapangulan nagok naksitua molo nga marumur 65 tahun pensiun manak purnabakti ma siyan hapar halodon. Molotuk pedo kodongan posoro pe maktahu da julu urang jopet siunin na. So niyak kadongan nasing bah aturan do sihiu tonoton. Jadi bah inna roha sudido hita mandok maulate molo ilet tuhat tagajang umurta boy sahat mangulat tohonan ayaw godongan dak sahat mangulat tohonan sebelum 65 adong gona jumolo maruzungolo adong gona hona RPP adong gora mungkin idara nasing na mendukan diri alai sude persitaho nakadonga situ perhalado pe sahat ula tohonan mi ninnado ima siya perhalun mulong apen siut tutu dang pala parsidoho be di perhaludon alai boido pe mangula songon situa pensiun manang situa na so martohonan ha perhaladon. Jadi songon iba tutu selama 20 tahun 5 bulan tutu adong do na orang lewi di pakkobasioni yang manginang ate tutu aronggo ulaon manak tugas-tugas ni situa na martohonan di aged daytar surat radang apalaboy di ulahoni 100% lumobi marhite-hite na manopot ruas habi na pinaborka ni wi onom so nima bola na wi onomon satu sibiru at samanik 135 kakak dang apalaboy ni topoti ima sadaha hurangan ala ni akka ulaw na maraga bumabayan lohot akka dia mataya mang inang ba husus tu amang inang wi orom ba molo tung adong na orang lebi akka na ganima tabarayak tu akka tiki na mangihut jadi tong padita tutu naong mangaturukon acara sadarion laos pasahaton majahahon SK songon aturan peraturan HKBP laos pasahaton ima kenang-kenangan ingot-ingot tadani nong mangula hami di huriaon selama 20 tahun 5 bulan marhite-hite las ni rohani siya Korea doi amak padita desot na pasahaton mauliate ma disaluhut na ruas ni Korea amanami na nami so ni tutunakkingan di patupa do papungupilet tujolo pos na rohanami di bagas la si roha do amang inang pasahaton ni nalao hamulateon tuhami akka situa na pensiun. So ngani matutunak kengan amak si hobing dong perhalado nong pasahaton hata nauli hata dedengkan dongan perhalado di kepanitiaan ni pesta. So ngani nang dongan di perhalado perartaon molate amang hari Selasa anggo piacarata. So ngani bang muse tu amang situa jeb saragi nong marumur 20 tahun boy dope madokhata di tong-tongan ni huriaon amang omma sada nadohot merekrut manang manudu hami gabe situa amang almarhum situa El Amanurung
dohot amang situa ka situkir ima na madudu hami gabe situa. Jadi memang amang inang ba nakpe anak igur-guriyay ba syakuta dohot na boso bulung di son ba dong idokon hata perjului dang dope itorniuluan adong kope partikyan na pikir-pikir dulu alana ulawan na maragam ba masay perlu dope naroha umur 42, 43, 45 ma baru jinalo ay martikido sudah mangat song di pamuka pon di perjamita tului martikido sudah di portibion haposon pakobasion ngolupe martikido jadi na dihirala amang situa jeb saragi do tik situa na sida bahami petsiud do ikon irekrutma situa no poso jadi hamisa diri pe alanek petsiun tong do ni rekrut muse song panggati ima calo situa lilis boru marpaung atar song nima aturan dihami molo dek petsiun hamu kadong situa bari ditauma jong muse serenain na asarok song panggati kebetulan muse adong almarhum dongan nam situa emar paung nang jubolo moding di tahun nasalpu. Jadi amang inang di pakubasion nami selama 20 tahun lebih tentu adong dong nang orang lebih di parage daun di pajahaon di gogoni suara naking idokon si goso si gogo suara inna si baso si balga suara inna kadong pedita tapi memang kadong perhalado. Jadi ba memang alaido horwa hasomalan alas dorone kadongan bana song nido alai burjudo mata tezulina molate bani ngodo hido jadi hami akan boso buluk pe gudanggo naga besitua termasuk masitua Huta Barat dong kana boso bulung do akan asing do di hurian asing ga besitua do kana boso bulungon jak kana situa senior pe memang iri do parjolo molo naung akti na boso bulung songoni akan ringgas ro tu parsermonan ai ngau murai atong memang alangai tada ruas. Jadi bah maulate mah dihita saluhutna bah margogo mahami madalani hari-hari tua pensiun satu na sarma tua mangiring-iring pahoppu iro amang inang tugas jakana pensiun berpahoppu badang-dang ma sarma tua bah satu na warnini satu na berpahoppu imanian pangido tutuhani marhite-hite tang yang muna. Jadi amang inang dina orang lobi pakabision nami saluhutna akan meragam gala-gala setelup main na teluk merdagul-dagul adong na orang lobi ba denggamai dia pulapul jadi naroha songoni mah hata pagapos ya kami horas madita salukna salam sehat butimba atong jongjong maita salukna marede maita sebukede nomor 110 ayat 3 Tangyakon mapiliata ale debata amanami nadi banua gijang hodo haroran ni saluhut sileleho na denggan dohot nasa uli basa nama uli utus kupasat hami masian na nileo mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na ucus di jolom pasu may jalaramoti asau parasya kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marwanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silelemi tu hami. Asalam girgir hami madok mulate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malo meneroham di banatongoon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugion tu bangjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buina tuho. Jala di pasor homa. Damena tuto di menabi amin. Amin. Selamat hari Minggu Madi Tamang, tetaplah kita waspada, jangan lalai, tetap menjaga protokol kesehatan. Mulai Dita.